taqbaylit, a tigejdit, a tinna ɣef yebna wexxam. Ṣṣbeḥ tameddit, argaz weṣṣi-t, in-as ad yeddu s lewqam. A taqbaylit, a tigejdit, a tinna ɣef yebna. Wid isseɣren Albert Camus di Lezzayer, di Lezzayer tamaneɣt, di Tmezɣenna, sseɣren Mulud Mɛemmri, ideg i yella Jean Grenier. Aṭas, aṭas iselmaden, aṭas imusnawen. Ihi, wid isseɣren Mɛemmri di lawan-nni, anida Mɛemmri yexdem un diplôme, un mémoire de DES, sous la direction Louis Gernet. Louis Gernet-agi d yiwen uselmad, d yiwen umusnaw, c'est un éminent helléniste. D yiwen umusnaw yeɣran tameslayt, taɣerma, les humanités di lawan-nni, meɛna s la grecque et latin. I di lawan-nni, Louis Gernet, belli ad yeṭṭef ḥedd iselmaden, inelmaden, belli ad ixdem un DESS yid-s, ur yeshil ara. Mɛemmri yexdem un DESS yid-s. Ad d-iniɣ tayeḍ, asmi yexdem di lawan-nni, llan sin les bacs, seg wass n 30, llan, il y avait deux bacs, le bac écrit et l'oral. Tesɛiḍ, ilaq ad tissineḍ ad taruḍ akken ilaq, ilaq ad tettmeslayeḍ akken ilaq. Imi Mɛemmri iban belli di Fransa d netta i yettarun imagraden-nni neɣ communiqué-nni, l'Union des étudiants nord-africains qui luttaient pour l'indépendance des pays colonisés, meɛna-s i wakken-nni igduden ad d-awin azarug-nsen, tilelli-nsen. Adabu n Fransa yellan di Lezzayer, ẓran d acu i ixeddem, d acu i yettaru Mulud Mɛemmri. Amek i xedmen? Uran deg uɣerbaz yella di lawan-nni, Mulud At Mɛemmer, uran belli Mulud Mɛemmri n'a pas la citoyenneté. À l'époque, on disait la citoyenneté. Tura le Canada, on dit la citoyenneté. Fransa, tura la nationalité. Di lawan-nni, citoyenneté. Mohamed Maamri, xaṭer de son vrai prénom, Mohamed Maamri. Mohamed Maamri n'a pas la citoyenneté française, donc il n'est pas admis, il n'est pas admis à l'oral. Lmeɛna-s, ma ur tesɛiḍ ara la citoyenneté, ur tettruḥuḍ ara ad tesɛeddiḍ ikayaden, les examens inek n uɣerbaz. D acu, admis à l'écrit, yesɛedda ikayaden s tira, yewwi-ten gar imezwura. Ihi, Mɛemmri, di lawan-nni, ɣilen ad iruḥ ad yazzel, ad yessuter la citoyenneté française. Ur yessuter ara, yugi. Wagi, c'est un témoignage inig d-yenna Mḥemmed Yazid, imi yeɣra yid-s. Mḥemmed Yazid, nudaɣ, ufiɣ kra later, yeɛni, i d-yennan ayagi. Ayɣer Mɛemmri ur ǧǧin ara, yeɛni, ad yesɛeddi akayad-ines, le bac, alors. Imeɛna s ikad yettazzalen ass-agi la nationalité française, ils donnent des leçons de nationalisme, ma d-kan ɣef Mɛemmri, il vaut mieux qu'ils s'occupent de leur poche, comme dit l'ancien adage français, imeɛna s ikad yettmeslayen akka ɣef Mɛemmri, yettaru s tefransist, wala yuzzel wawal, ma tettaruḍ s tefransist, yiwen n lweqt di tmurt, ḥizb Fransa, di tefsut deg useggas n 80, donneur de leçons. Mɛemmri deg useggas n 30 yugi la citoyenneté française, ur tt-yeḥwaǧ ara. Rnu, di lawan-nni, mer yesɛi le bac à l'oral, yezmer ad yuɣal d aselmad, acḥal d adrim, acḥal d cci, i d-aḥeqqar akken zgelli. Aha. Yezwar lḥal d nnif-is. Nnif-nni d lsas, yellan d lsas n teqbaylit. Umbeɛd, ɣas akken, amek i yexdem? Yekcem ɣer le service militaire di lawan-nni, ad ixdem, ad iruḥ ɣer lgirra, la Deuxième Guerre mondiale, ṭṭrad agraɣlan n ddunit. Ayɣer? Yebɣa ad yissin les techniques de combat, amek i xeddmen, i wakken ad tt-yessker netta d imeddukal-is di Lezzayer. Ladɣa yella yiwen qqaren-as Cawqi, akked terbaɛt-ines. Iruḥ, niqal ur t-ṭṭifen ara, nnan-as xaṭer txuṣṣ cwiṭ deg yiẓri-inek, ur teẓriḍ ara akken ilaq, ur yesɛi ara 18, yesɛa di lawan-nni. Ɣas akkenni yeḥreṣ, yenna-yas, aha, zemreɣ ad aruɣ, ssneɣ ad aruɣ. Ṭṭfen-t. Iruḥ, ixdem ṭṭrad agraɣlan wis sin, la Deuxième Guerre mondiale, anida d-yettmeslay Les Sonniers du Juste, ladɣa ɣef wayen yesɛedda, ɣas akkenni iban d ungal. Asmi d-iffeɣ, asmi tefra, yuɣal ɣer Fransa, ifuk le professorat-ines de lettres. Professorat de lettres, di lawan-nni, c'est le doctorat n wass-a, meɛna doctorat n wass-a di tmusni talqayant, s tgrigit, s talatinit, s tefransist. Encore une fois, les humanités coréennes, les humanités anglaises, lettres françaises. Yerna lettres françaises n wass-a, tinna n zik, llan lfiraq, lawan-nni jbed. Voilà, mačči d usayla. Ihi, yella gar imezwura, ufiɣ isem-is, la Sorbonne, lḥaṣul. Yuɣal ar Lezzayer, yufa-d amḍiq, fkan-as amḍiq di Ben Ɛeknun, yesɛa d aselmad, iruḥ ar Meddiya, umbeɛd fkan-t acḥal d imukan, armi d-yuɣal ar Lezzayer, i Ben Ɛeknun, yesselmad dinna. Teqqim-as yiwet temsalt di taɣect-is, yeɛni am taẓẓit n taɣect, di Mulud Mɛemmri deg iseggasen-nni fi yesɣa di Ben Ɛeknun. Deg iɣerbazen yellan di lawan ideg Fransa nettat i iḥekmen di Lezzayer, sɣarayen taɛrabt. Tamaziɣt ur tt-sɣarayen ara deg iɣerbazen, ttmeslayeɣ deg iɣerbazen meqqren, l'université, l'école normale des instituteurs, da yesɣar Bulifa, tinna d tamsalt nniḍen. Ttmeslayen tamaziɣt, taqbaylit. Ur tt-sɣarayen ara. Di lawan-nni, Mulud Mɛemmri yessuter ad yesɣer tamaziɣt i Ben Ɛeknun. Ugin-as. Yella yiwen d aselmad, collègue de Mɛemmri, yesɣaray taɛrabt. Ttuɣ isem-is, akken i s-qqaren. Ḥaṣun yesɣaray taɛrabt. Yella un budget, yeɛni, yella wedrim i wakken ad ɛerrben, ad rren ladɣa Imaziɣen d Aɛraben. Di lawan, yella Fransa di Lezzayer. Hein? Là, c'est les années 40, hein, c'est 47, 49. Sɛiɣ akken kra n tugniwin n Mɛemmri, anida ṭṭfen-as-d tugniwin, ma d les classes ladɣa, d iselmaden nniḍen, ma tegrem tamawt, ad tafem Mulud Mɛemmri yezza akka aqerruy-is tikwal akka lqaɛa. Ur yebɣi ara akk ad yeddu. Ayen nuda, ayɣer, qerriḥet tiyita. Yebɣa ad yesɣer tamaziɣt, ameɛna, yesselmad tafransist akken ilaq, ixeddem leqdic-ines akken ilaq, ameɛna ur t-ǧǧin ara yesselmed tamaziɣt. Umbeɛd, telḥa temsalt, deg useggas n 52 yessufeɣ-d ungal Tawrirt yettwattun. Tawrirt yettwattun, asmi d-yeffeɣ deg useggas n 52, atah zdat-neɣ ɛawden-as-d, collection Folio, Gallimard. Yessufeɣ-it-id, ihi, aɣmis n Fransa, iḥaṣun ama di Lezzayer akk, ttmeslayen-d fell-as, iḥaṣun roman berbère, l'âme berbère, ṛṛuḥ, d tidet. Ṛṛuḥ n tmaziɣt, axaṭer Mɛemmri yettmeslay-d ɣef Imaziɣen, yettmeslay-d Aɛraben am akken d iberraniyen, iban, axaṭer yettmeslay-d ɣef taddart, ɣef taddart n Leqbayel, amek i ttidiren, amek i ttwalin ṭṭrad agraɣlan, la Deuxième Guerre mondiale, acu i yellan n teqbaylit daxel. Ihi, kra kan n wagguren, yiwen qqaren-as Saḥli, Saḥli-agi d yiwen uqbayli, tura, nezmer ad s-nsemmi aqbayli n sservis. Ayɣer? Saḥli deg useggas n 48 yessufeɣ-d yiwen wadlis, yeqqar-as Le Message de Jugurtha. Yeɛni ḥader, yeɛni ad tamnem isem-agi Message Jugurtha, ḥader anda ken-yettkellix. C'est pas un message de Jugurtha, yettmeslay ɣef tiɣerɣert-nni yettawin ar wasif, mačči d tin akken n tmusni, tinsimt-nni, wwin ad tt-tnekreḍ deg wass ideg tinsimt ur ttfhimen ara medden belli ttamnen s Ṛebbi, bɣan ad ẓẓallen, ttẓallan, bɣan, tinna Leqbayel i d-neǧǧa, l'islam kabyle. Mačči ɣef wayagi i d-yettmeslay Saḥli. Yettmeslay-d ɣef l'idéologie arabo-islamiste. Islamiste même, mačči islamique kan. Ideg yebɣa Imaziɣen, Leqbayel, ad tebɛen abrid-agi. Ayɣer? Axaṭer Saḥli, il était de tendance, surtout des oulémas di lawan-nni, et surtout tendance arabo-islamiste claire et nette. Aqbayli n sservis, yexdem ḥqaḥqa, philosophie, Sorbonne. Ihi, amezwaru d-yewten deg uneggal Tawrirt yettwattun, Mulud Mɛemmri, i d-iffɣen ɣer les éditions, ɣer tezrigin n Plon di Paris, d Saḥli. Deg wacu i yi-newhem, yeɛni, Saḥli ur yeɣri ara ungal. Ur yeɣri ara akk ungal-agi, tura yettwattu. Tura, widak ad d-isellen akka, ad s-inin wissa d acu i d-iqqar akka, ur d-icfi ara, ur d-ilul ara. D tidet. Meɛna Saḥli yenna-t-id deg uḍris-ines. Yenna-k belli j'ai pas besoin de lire le roman pour le critiquer. Gad yessnen ad ɣren, akken neqqar s tefransist, lire entre les lignes. Lire l'article de Saḥli, là où vraiment il montre ses failles, ni sens de philosophie. Il n'ose même pas, enfin, il n'ose même pas, il se donne même pas la peine de lire le roman pour le critiquer. Vraiment, imeɛna-s d tikerkas. Akkenni ad d-yas yiwen ad k-yini, a Mussad, adlis-nni i d-tessufɣeḍ akka, qqarsen akken qqaren kra. Sini, ur teɣriḍ? Ah, ur t-ɣriɣ ara, iwacu ma teɣreḍ, ur zemreɣ ad d-mmeslayeɣ fell-as. Ar ass-a, ar ass-a tella tagi ɣer-neɣ. Imeɛna suqel tsamat kan. Ihi Saḥli yewwet-d deg udlis-agi, deg wungal Mɛemmri, yewweḍ armi s-yenna belli yura-t Maréchal Juin, Juin, Mulud Mɛemmri yestenya-tt Mulud Mɛemmri. Meɛna-s, ungal-agi yura-t Maréchal Juin, Mɛemmri yewweḍ, yenna-yas tanemmirt tameqqrant Maréchal-inu, dɣa yestenya-t, ssufɣen-as-t-id tizrigin Plon. D akellax, wagi d lekdeb, d leɛǧeb. Ad uɣaleɣ ɣer deffir, Saḥli, Lacraf, ssnen Mɛemmri, lycée Louis le Grand. Ur sman deg-s, ur ḥemmlen ara yakk, ur t-ttawin ara deg wulawen-nsen. Mḥemmed Yazid, asmi mlaleɣ yid-s deg useggas n 2000 di Lezzayer, xedmeɣ-as yiwet tdiwennit, anida yenna-yi-d les rapports-nni envoyés à l'ONU, n Mɛemmri, le rédacteur des communiqués magraden-nni deg useggas n 30. Umbeɛd, ihi, Saḥli mi d-iwet deg-s, Mɛemmri yerra-yas-d. Yerra-yas-d, Saḥli iwet-d deg, yessufeɣ-d aḍris-ines deg yiwen n weɣmis, Jeune Musulman. Teẓram Jeune Musulman di lawan-nni d acu-t. D yiwen n weɣmis imi wwin-as tarbaɛt imi qqaren les oulémas, yeɛni, wid ismawen-agi les oulémas, d isem kan. Il y a rien de savant, hein. Derrière, hein, c'est vraiment idéologique, c'est intégriste, hein, il y a rien d'ouléma, hein. Win yebɣan ad iẓer d acu n les oulémas-agi, ad ɣer Muḥend Arkun, Dda Muḥend, ad ẓren d acu n les oulémas-agi, le grand spécialiste, hein, l'islamologue, Muḥend Arkun, yeɛni ad tfehmem d acu n akka les oulémas-agi, i d-iqqaren di lawan-nni, nekkni ad neqqim d Iṛumyen, meɛna d inselmen. Meɛna-s Fransa, d ixer ad teqqim dagi, ad tettwasteɛmer, meɛna d tineslemt kan. D acu n tineslemt? Tin akken i bɣan akken nutni. Mačči d tin imawlan-nneɣ i d-ǧǧan imezwura, anida tineslemt teẓẓar deg uxxam-ik a bnadem, neɣ di lǧameɛ, berra d taqbaylit i d lsas, yellan d lsas. Aha, tineslemt-nni-nsen i bɣan, tinna i d-ijebden tineslemt-agi, les Frères musulmans-agi, ma qqaren ass-agi, Lḥasen Benna di lawan-nni deg iseggasen n 20. Ḥaṣun, dduklen. Mɛemmri yessen akk tiquqac-agi-nsen di lawan. Ihi yerra-yas. Mɛemmri yerra-yas i Saḥli, deg waɣmis-nni Jeune Musulman, yenna-yas, ilaq di tazwara, ilaq ad teɣreḍ adlis-agi. Ungal-agi, ma tesliḍ teɣriḍ wiyaḍ Iṛumyen d acu i d-uran ɣef adlis-agi, atan ahat d tidet neɣ skaddben. Keččini ɣer-it di tazwara, mbeɛd ini-d efk-d tamuɣli-inek. Saḥli imi isbek wallaɣ-is, d taɣennant, yerra-d yiwen akkenni kra n wawalen kan dɣa deg uɣmis-nni, yenna-yas, ihi, nekk ur steɛṛfeɣ ara, ad t-id-rreɣ kan s teqbaylit, ur cfiɣ ara exactement, enfin, je suis pas d'accord, gna gna gna. Atan, notre frère Mustapha Lecraf va vous répondre. Ssiɛqa, licence de philosophie, meɛna ara yessawi dadda-s Lecraf. Diri Mɛemmri. Ara d kečč ma tzemreḍ ad d-tesliḍ. Aha, tarewla. Mustapha Lecraf kra n wussan yessufeɣ-d yiwen umagrad deg uɣmis-nni. Mustapha Lecraf yenna-yas, c'est un roman régionaliste, ayɣer? Xaṭer yettmeslay-d ɣef tmurt n Leqbayel, ɣef taddart n Leqbayel.